nandena cintoi usaha adik baru suhati denai di rantau lai ka pulang sabalah adik sabah menanti denai di rantau lai ka pulang sabalah adik sabah menanti. Dia ragu jo bimbang cinta denai cinta hanya ka ada surang rindu denai menanti udah adik sayang sabar adik menanti denai lai ka pulang. Lah rindu hati di dalam dada udah dirantau bila ke pulang denai di kampung rasa menanti udah dirantau bila ke pulang denai di kampung rasa menanti. Adik sayang nandena cintoi usaha adik baru suhati denai di rantau lai ka pulang sabalah adik sabah menanti denai di rantau lai ka pulang sabalah adik sabah menanti. Udah sayang nandena cinta
sana lai katiko ado katiko indak nyolengahkan sajo kok sadang kayo badan di sanjuang kamanakan jo mama dake sadonyo jawa jo dake sadonyo manjalang dung sana di kampung sadonyo sayang. Nan banyak kinilah habis Harodun sanak nan dulunya sayang kini ndak bisa lagi tampe batenggang kini denai baru menyasar diri jaso dulu kinilah hilang kok sadang kayo badan dicari kinilah bangsa tinggal suram. Mamang, denailah mamang Rasonda adolai tampe batenggang lah hilang, inilah hilang Ampe ba iyo ba bagi raso sana lai katiko ado katiko indak nyolengahkan sajo kok sadang kayo badan di sanjuang kamanakan jo mama dake sadonyo jawa jo dake sadonyo manjalang dung sana di kampung sadonyo sayang.
bare baban bao nan pila cui onde mamala ke juo. Yo balai oleh makin data kau urang sampai ko mojo badan ko tibo. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo kasanang bacan do urang. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo kasanang bacan do urang. Onde majar yang pun lain di bantang bana haronyo kabara saki. Jadi urang rubonyo nana dari badan puke mahadang tak mungkin talawan. Jadi urang rubonyo nan dari badan puke mahadang tak mungkin talawan. Entah di mana onde masalahnya badan malang bagan tuang bagantong salili badan manangi denai tamanong tiang malam bilo kolah mencubokan hidup sana manangi denai tamanong tiang malam bilo kolah mencubokan hidup sana. Padati pasangan laki di kuduanan ko ndak ada peminta anji bare baba di bao nan pila cui onde mama laki juo ndak ada peminta anji bare baba di bao nan pila cui onde mama laki juo. Yo balai oleh makin data kau urang sampai ko mojo badan ko tibo. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo kasanang bacan do urang. Yo sabana bapilin nasib nandi badan anta bilo kasanang